Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ian Garo Hills-ni MP Sir Saleng Sangma. YouTuber sakantikon mai kattarangko aganengachim, na·simang video-ko bon·e niangbo, unode ma·sina gita man·gen. Video-ko bon·e niangbo, sakantiko mol·molniko dakatenga. Video-ko namnikgenchimode like aro subscribe on·na gita gualnabe. Da·o joljol video-ni clips-ko na·simangna on·atenga. Biapkon drugs addict da·alo sak lak 3 batjok an·chingni Meghalayao. Sani bi·sarang, an·chingni bi·sarang, angni bi·sarang. Anga ina chrikjawa. Da·o gita dake songo noko obosta ong·arangko, songo noko a·sel ong·arangko, songni nokni bi·sarang YouTube-o photo ka·emna watatenga. Namakoba namjakoba, aro an·tangtang YouTuber-rang, changa changja, an·tangtang YouTuber ka·emna gongsa gongni man·enga. Indiba da·ode maiakjokna, ia government YouTuber-koba license nangena bon ka·gen emna mijamamangba. Aiwa, chokpot jolo case ka·atenga niate nibo. Na·song YouTuber-rangba chanchibo, ia government na·songni alamala photo ka·emna gongsa gongni man·gipakoba ban ka·na register ka·na nanggena. Na·song ia government-ko namnikenga, YouTube-oba chakmistapbarang donga, jararang gakchamaia. Ia NPP government-an bon ka·na, ban ka·na, license nanggena aganenga. Ha? Mijamamang jinma jinma jensalo iako aiwa chokpot jolo case ka·ani gimin, rim·na man·ani gimin iako da·alo an·chingni YouTuber-rang jinma da·alo grai grai chakrima. Nire sawa iako ban ka·atenga. Ia NPP government-an license nanggnokna ine mijao. Da·on dictate ka·engjok, dictate. Bisongni order-ko ka·ja ong·ode iko dakna man·jawa. Bisongni dakako namnikako ka·ja ong·ode dakna man·jawa. Ingipa ua rajani chasongo dictate ka·gita dakjaengjok. Inde an·chingni democracy bao. YouTuber mangmangkon songo damo alamala 5000, 6000 dakgipa phone-rangko ra·emingna saoba 10000. An·tangni donga gita, sapa gita, changa gita ra·emingna gongsa gonggni man·enga. Ina mamama mikbuenga ia NPP government. Niate nibo. Da·alo mikdu dakaniko nikaniba chakmistapilenga ia YouTuber-rangba. Adi ainan man·ja. Bisongko nosto ka·na joton ka·enga, ban ka·atenga. Bisongan aro inaba chakpilenga. Nikenga. Mitande dongja da·nang. Nokba dongja, jamba dongja, niba YouTube kal·emingna alamala gongsa gongni man·arokne kreng nisinga. Mana sakantinade employ ka·na man·ja government, ka·ba ka·jaenga. Employment-ko aganaton. Lak 2 baritaba 1000-de, an·chingni Meghalayani bi·sarangna on·jokna employment. Ha? Niko employment-ni rokomara mai dakgipa ni niatora job card holder-na. Aia. Ma an·chingni songadam nokadamni bi·sarangko, an·tangtangni bi·sarangko job card kam ka·naha college watenga, poraiatenga. Ma an·chingni A·chikrangde ui sangjani gimin an·chingni cha·bokenga.